Kardom, don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini ponji pu alamthe abangke, Kuki atum Assam government pen isi lamdon ketok do, taki Kuki communities lapen Assam government atum angbong lamdon ketok dolo. Laso lamdon ketok along Karbi Anglong Hamphang Asong lapen KAAC along kethe keding lapen KAAC along kachari bom atum aphan tame kaparju pon ave pusi pu. Lasi laso lamdon kachetok aputhak along ningkan samse chepaklangsi Karbi Anglong Hamphang Asong kedo-an lapen KCS atum mate Karbi Jutang Asong atum, latum chelangpet pensi pherangke amei ingnilo lapen laso aputhak ningkan samse chepaklanglo. Lasi neta Karbi pinak apotsi ning samselo. Kuki tame tribal lo, tribal puvoiphit tame itum non amat ke hemprek tame longlelang. Lasi latum aphan seat ni abangke kerai pon do pusi lamdon along ketok pon do. Isi ningduk meme alam abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum aphan tame parju ponpe, lapente Hamphang Asong atum aphan tame parju ponpe labangso lamdon ketok ahut. Lasi Kuki akhei atum seat ni mate latum inghoi hini abangke kehang dun do pusi pu. Lasi laso ateng langdam pulote Karbi aphan ke nanglangrop-lo. Lasi ilitum kachesong tame ale avi penlo. Lasi ilitum laso aputhak tame ansi chesong nangpo. Lasi non ke itum MLA election tame par-etlo. Lasi result mate angthek ke penaplo, hormi arnisi paklang ponpo. Result klang kengko pen tame lahai alam keklang pon-etlo. Pulotangte non MLA election jongsi BJP aparty atum chahai pulote, lapen Assam along tame 126 MLA inghoi do. BJP atum tame 70, 80 an chahai dundet pulote Assam state along ke BJP government si chari pon thupo. Lasi latum chahaidet pulote laso lamdon aputhak ke pachundet pulote Karbi Anglong aphan keheng ladak angthek thetan doji. Lasi ilitum ke aphrang pen tame Sixth Schedule area pusitame ladak ke Kuki tribal puvoiphit tame Kuki akhei aphan seat ni reservation pinangji ke itum aphrang pen tame Karbi atum tame ningjeje. Lasi alangtum Kuki community lapen Assam government atum angbongsi labangso lamdon chetoklo. Lasi Karbi aphan parjuje, lapen Karbi Anglong Hamphang Asong aphan parjuje, lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan parju ponpe. Lasi nanglangrop pensi latum lamdon chetoklo. Laso aputhak neta ningduklo. Lasi lamdon ketok along seat ni abangke Kuki akhei aphan kerai pido pusi hadak ketok dolo. Lasi laso aputhak abangke non BJP sorkar chari thudet pusitame Karbi Anglong CEM, EM, MP, MLA atum tame labangso aputhak ke chetongdun nangne lapen koi nangne. Lasi ilitum akemang lake hemprek mate Article 244A si ilitum chesonglo lapen hemprek kachesong amen pen apran kedam nangtum dolo. Lahai alam matha damde pin pensi Karbi Anglong Kuki community lapen Assam government atum abangke lamdon chetokdetlo. La seat ni aputhak alongsi Karbi Anglong Hamphang Asong lapen KAAC kachari atum tame chetongdun pulote ilitum akachesong ke ale avi pinpo lapen hemprek kehang pusitame itum kateko dukokpo. Karbi Anglong Autonomous Council along ke kadokave anghoi inghoi 26 do, mate 26 seat do dak. 26 seat along pen tame Karbi atumsi MAC abangke kemandun ke-onglo, lapen EM tame ke-onglo. Kuki akhei aphan tame seat ni kerai pi mate seat ni abangke reservation pidet pulote halatum tame ladak nangkedodun thipji ai kong dokokpo. Lapen tribal pusitame Kuki atum tame Karbi Anglong pen tan tame do, halatum tame angko chevang thubompo, ladak nangkedodunji kong dokokpo. Lasi tribal polling kali, Karbi Anglong kedo tribal atum anke padonang, aphrang pen kedo barim atum 1951 pen kevang atum anke padonang pusi CEM tame ningjelo, lapen neli tame asonsi mathalo. Lasi non seat ni jongsi rai pidet pulote itum keheng ladak abangke thetan doji. MLA result tame penap paklangpo, lasi BJP sorkar atum jongsi Assam along angko chari pon thudet pulote Karbi Anglong kethe keding atum lapen Karbi Anglong hamphang asong kedo-an atum tame laso aputhak abangke kroi nangne lapen chetongdun nangne. Lasi ilitum Hemprek kehangsi ilitum ke aphrang ma tame chesong thiplo, sitame Hemprek abangke Assam sorkar atum tame ardi an-e puvoiphit tame non Karbi Anglong Kuki community atum aphan ke sitngi kerai pi abangke lata ardi an pondet. Lasi laso aputhak ke ningduklo lapen Karbi aphan nanglangrop pu angthek abang klangdaklo. Neli Karbi Anglong arat aphan kapachini pon alamthe abangke lapu-an vetlo. Lasi Karbi Anglong Kuki community lapen Assam sorkar atum angbong lamton chetoklo. Laso lamton chetoklo, sitngi kerai pi do Kuki akhei aphan pusi pachini ponlo. Lapen labangso lamton ke nanglitum tame theklongpo, ladak tok tame dolo. Laso aputhak ning kangsam si chepaklang ponsi Karbi Anglong hamphang asong kedo-an lapen Karbi Jutang Asong atum chingrumsi lapen chelangpet pensi labangso aputhak pherangke amei dolo lapente laso aputhak chetongdunde pu aputhak alam tame council aphan tame alo pidampo pusi pu lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan tame alo pidampo pusi latum pachini ponlo. Lasi party chipupe, song dhorom chipupe ra laso aputhak ke Karbi tangte Karbi pu ilitum ning isipet pen laso sitngi reservation Kuki akhei aphan kerai piji pu aputhak abangke ilitum kroikre thip nangji. Lasi dak ke party alam ta vang avelo, Karbi pu itum chematha pen na. Lasi APHLC pu nanglo, Congress pu nanglo, BJP pu nanglo, ASDC pu nanglo, lasi Karbi pu itum chepathi pen na. Lasi Kuki akhei aphan kerai pi pu abangke ningduklo. Ilitum arni dingklui pen Hemprek Article 244A kehang ke ardi an-e tasi non Kuki akhei atum lamton ketok along sitngi kerai pi pu abangke Karbi aphan nanglangrop pu angthek klangdaklo. Lasi ningduklo labangso sitngi aputhak reservation pidet pulote. Karbi Anglong tame 10,434 square kilometer do. La-an a-Karbi Anglong tame adang thelo. The puvoiphit tame dak Karbi jat kali, kaprek kaprek akhei do. Puvoiphit tame ilitum non amat ke tribal hiyan pusitame Kuki aphan ke inghoi hini abangke ilitum rai pi nangne, labangke chetongdun nangne pusi neli jongjong mathalo. Neli kemathapo alam chot kalilo, nanglitum tame mathapo lapen Karbi Anglong hamphang asong atum tame mathapo. Lasi laso aputhak ning kangsam si chepaklangsi arnisi abangke Taralangso Karbi People Hall along Karbi Anglong hamphang asong lapen Karbi Jutang Asong atum chelangsi labangso aputhak chingki chingvailo. Pini neli Karbi Anglong arat aphan pachini pon alamthe abangke Karbi Anglong Kuki community lapen Assam sorkar atum angbong lamton chetoklo, lake March 25 arni si latum chetoklo. Laso ketok along isi Kuki akhei aphan inghoi hini kerai pi do pusi hadak tok ponlo. Lasi laso aputhak ning samsi chepaklangsi Karbi Jutang Asong lapen Karbi Anglong hamphang asong atum chelangpet pensi pherangke amei nilo. Laso aputhak neli tame Karbi pinak pusi ning kangsam si chepaklangsi video selamlo. Lasi pini video pon avelo. Morning kaprek lang kori tum chongthu nang. Dome thakme. Kardom.